Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Часиаты Алина. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Парти «Иугонд Ирыстоны» хъусинаг парламенты ӕрцӕугӕ хабӕртты тыххӕй. Парламенты сӕрдар Тадтаты Аланы комментари. Карантинон мадзӕлттӕ. Цалдӕр ахуырадон уагдоны бакодтой карантин. Ахуыр-хъомыладон программӕйы фӕлгӕтты райсгӕ мадзӕлттӕ. Районты скъолатӕн балхӕдтой спортивон инвентарь. Знон хъуамӕ уыдаид нӕ парламенты радон сесси, ӕмӕ боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдаид президент Бибылты Анатолийы йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны фарст. Уымӕй размӕ 11 январы парламенты сӕрдары номыл депутатты иу къорд балӕвӕрдта ахӕм куырдиат. Сессийы парти «Иугонд Ирыстоны» депутаттӕ ацыдысты рабадтыты залӕй ӕмӕ хайад нӕ райстой ацы фарстыл ӕрдзурыны хъуыддаджы. Сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл комментаритӕ радта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. С такой формулировкой не могут выступать ни депутаты парламента, никто иной, кроме как с заключением Верховного суда и с заключением Конституционного суда Республики Южная Осетия. Однако же данное предложение мною было направлено. Данное предложение мы по данному предложению наша фракция, я лично высказался на президиуме парламента, что нельзя такое предложение рассматривать в рамках парламента безосновательно, что это дестабилизирует обстановку как в парламенте, так и в республике в целом. Но мы видим, что целью вот этой группы депутатов была именно дестабилизация работы парламента, да, и, можно сказать, дестабилизация ситуации в республике. Что прискорбно, конечно же, в преддверии выборов президента Республики Южная Осетия. Это означает, что данная группа депутатов, она имеет большие амбициозные цели и всеми силами, всеми правдами и неправдами хотят дорваться до власти в Южной Осетии. Но чтобы прийти к власти в Южной Осетии, есть свои демократические нормы и правила, по которым идут, по которым заслуживают расположение избирателя. Это и избирательная кампания, это и выборы президента Республики Южная Осетия, которые пройдут буквально в апреле месяце уже этого года. И никому не понятно, почему вот за 2 месяца до выборов президента, когда на этих выборах каждый сможет показать и свою грамотность политическую, в том числе свое видение, и вместо того, чтобы выступать с какими-то конкретными программами по улучшению жизни, социальной составляющей нашего населения, вот, некоторые, которые стремятся к этой власти, они сегодня хотят прийти на очернение, на дестабилизации в обществе. И я думаю, что это крайне неправильно. Вчерашнему инциденту в парламенте фракция партии «Единая Осетия» сделала заявление. Сделала заявление по происшествию, обосновала, что все действия, которые происходили в зале заседаний парламента Республики Южная Осетия, они незаконны и никакого дальнейшего решения там не несут. Мы указали и статьи Конституции, и регламента парламента, что все незаконно, что там происходило. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты хӕдисджыты радон фембӕлд уагъд ӕрцыд гуырдзиаг хъӕу Эргнеты. Ацы фембӕлд у фыццаг ног 2002 азы. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты гуманитарон фарстытӕ. Фыццаджыдӕр хуссарирыстойнаг хъӕу Уистайы уавӕры фӕдыл. Ацы фарст нӕ делегацийы размӕ кӕны алы фембӕлды дӕр, фӕлӕ проблемӕ скъуыддзаг нӕ цӕуы, банысан кодта нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Егор. 7 технических встреч было проведено, и на каждой встрече в формате МПРИ мы озвучиваем этот вопрос, но до сих пор пока грузинская сторона не сделала ни одного шага для того, чтобы урегулировать ситуацию в этом районе. Урегулированием ситуации юго-осетинская сторона считает снятие этого поста с выводом, естественно, всех вооруженных лиц, которые там находятся. И таких постов, в принципе, он пока один, но есть еще несколько мест на грузинской территории, где были оборудованы такие опорные пункты, можно сказать, грузинской полиции, и численность, естественно, численность грузинских полицейских увеличилась. Рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр-хъомыладон хъуыддагыл мӕгуырауырдӕм ӕндавынц алыхуызон социалон хызӕгтӕ. Ацы бонты нӕ горӕты скъоладзауты иу къорды ӕхсӕн рауад хъаугъа, кӕцыйӕ истой телефонӕй ӕмӕ уайтагъд апарахат интернеты хызӕджы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Ӕрӕджы интернет-хызӕджы фӕзынд видеоролик нӕ горӕты ӕнахъомты иу къорд кӕрӕдзи куыд нӕмынц, уый фӕдыл. Инцидент ӕрцыд ӕстӕсӕм январы горӕты скъолатӕй сӕ иуы кӕрты. Видеойы дыууӕ ӕмцахъхъӕн сывӕллоны нӕмынц кӕрӕдзи ӕмӕ сын сӕ хыл исы ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иу. Уыцы рӕстӕджы видеоисӕг комментаритӕ дӕтты, уыдон куыд хыл кӕнынц, уымӕн ӕмӕ сын дзуры разӕнгардгӕнӕн ӕмӕ ӕнӕгъдау ныхӕстӕ. Сывӕллӕттӕ куыд хыл кӕнынц, уымӕ сӕ хъус дардтой сӕ алыварс ӕрӕмбырдуӕвӕг ӕндӕр ӕнахъомтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ иу дӕр нӕ бафӕлвӕрдта, кӕй нӕмынц, уымӕн баххуыс кӕнын. Видео цыбыр рӕстӕгмӕ апырх WhatsApp-ы. Социалон хызӕгтӕм барадхъахъхъӕнӕг органтӕ лӕмбынӕг хъусдард кӕй дарынц, уымӕ гӕсгӕ фӕфиппайдтой видеоролик ӕмӕ йӕм ӕвӕстиатӕй аздӕхтой сӕ хъусдард. На данном этапе проводим проверку по данному факту. Нами установлены подростки, которые есть на этом видео. Это дети, даже не достигшие 14-летнего возраста. Гататы Лалийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл фӕдагурӕн куыст райдыдта уыцы бон. Ӕппӕт дӕр рабӕлвырд кӕныны нысанӕн фӕдзырдтой хылы хайадисджыты ныййарджытӕм дӕр. Хъыгагӕн, интернет-хызӕджы ахӕм видеороликтӕ фӕзыны арӕх. Сисынц сӕ ӕнахъомтӕ сӕ смартфонты камерӕтӕй ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ равӕрынц интернеты. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ хыл кодтой ӕппӕт рӕстӕджыты дӕр, фӕлӕ сӕ нысанмӕздӕхтӕй камерӕмӕ исын та ссис ӕгъатырдзинады ног, ноджы карздӕр хуыз. Ӕнахъомтӕ сӕ хъӕбатырдзинад камерӕтӕй цӕмӕн фӕисынц ӕмӕ видеотӕ интернеты цӕмӕн равӕрынц, ацы хъуыддагмӕ сӕ цы разӕнгард кӕны, уый ӕмбӕрстгонд нӕу. Бӕрӕг нӕу, ацы хъуыддаг интернеты мӕгуырау ӕндӕвдад у, цыран фенӕн ис алыхуызон видеороликтӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ, кӕцытӕ пропагандӕ кӕнынц ӕгъатырдзинад, ӕви ахӕм хуызы сывӕллӕттӕ фӕлварынц се мцахъхъӕнты хсӕн сӕхи уӕлдӕр бынаты сывӕрын ӕмӕ сӕ тых равдисын. Значит, провелась изначально на первом этапе то, что мы должны были сделать, мы сделали профилактические беседы. То есть ребенок, он, я надеюсь, что они поняли, осознали свой поступок. Но пока дело не закончилось, идет проверка, еще раз говорю. А официальные предостережения будут сделаны родителям, это обязательно. Это первый этап работы. Второй этап – это уже комиссия по делам несовершеннолетних. Уавӕрӕй спайда кӕнгӕйӕ Гататы Лали ӕрсидт ӕнахъомты ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарой, сӕ сывӕллӕттӕ цахӕм контентӕй пайда кӕнынц, уымӕ. Видимо, дети чувствуют свою безнаказанность, где-то бесконтрольность. Ребенок, он такой, за ним сложно и трудно уследить. Ну, опять-таки, раз у него есть телефон, я, как родитель, обязана просматривать, что там мой ребенок смотрит. Мы не должны забывать, что наши дети, прежде всего, это наши дети. Моего ребенка никакая школа, никакая милиция, никакая улица не воспитает, если я не буду заинтересована в этом. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы хистӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ ӕмхуызон бӕрндзинад хӕссынц сывӕллӕтты хъомылады хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ сӕ дыууӕтӕ дӕр сты хъомылгӕнджытӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыл кӕнын ӕгъдау ӕмӕ сӕ фӕткыл цайдагъ кӕнын у иумиаг ӕмӕ стыр вазыгджын куыст. Сӕ ахастытӕ хъуамӕ арӕзт цӕуой ӕмбарындзинады принциптыл. Хъомылады фарстыты хъуамӕ ӕххуыс кӕной кӕрӕдзийӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ахӕм хуызы ис гӕнӕн хорз фӕстиуджытӕ райсын. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты районты иумиаг ахуырадон уагдӕттӕ ифтонг цӕуынц спортивон инвентарӕй. Сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн спорты хицӕн хуызтӕй архайынӕн. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Гантелитӕй суанг гимнастикон снарядты онг ифтонг ӕрцӕудзысты районты иумиагахуырадон уагдӕттӕ нырыккон спортивон инвентарӕй. Уыдон ифтонг цӕуынц рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты. Ацы программӕ архайы ныр цалдӕр азы ӕмӕ ацы рӕстӕджы бантыст хорз фӕстиуджытӕ равдисын. Горӕты ахуырадон уагдӕттӕн бакондӕуыд ӕмбӕлон ӕххуыс алыгъуызон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕныны хъуыддаджы. Ныр та спортивон инвентарӕй ифтонг цӕуынц районты скъолатӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Лолоты Аслан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бахынцыд ӕрцыдысты скъолаты домӕнтӕ ӕмӕ ахӕм хуызы ӕлхӕд ӕрцыд спортивон инвентарь дӕр. Образовательных учреждений, которые получат в этом, получили уже спортивный инвентарь, их 13. Все это районные школы республики. В этом году акцент был сделан на них, потому как материально-техническая база все-таки оставляет желать лучшего. Среди данного спортивного инвентаря есть все необходимое для полноценного занятия уроками физкультуры, начиная от коней гимнастических, мячей и заканчивая гимнастическими матами. В основном это школы в этом году у нас Джавского и Знаурского района. И все-таки как одна из больших сельских школ, это Цунарская средняя школа. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй спорты хицӕн хуызтӕй архайой фылдӕр сывӕллӕттӕ, уый тыххӕй ӕлхӕд цӕуы зынаргъ профессионалон инвентарь, кӕцытӕ фӕлӕудзысты бирӕ азты. В текущем году тоже предполагается дооснащение спортивных залов средних образовательных школ инвентарем. Но, еще раз повторюсь, не сможем мы, конечно, охватить все потребности, но для полноценного занятия физической культурой на уроках, я думаю, что этот инвентарь позволит. Къуайсайы скъолайы физикон хъомылады ахуыргӕнӕджы ныфс ис, ног инвентарь райсыны фӕстӕ тренировкӕты процесс эффективондӕр кӕй уыдзӕн ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн хуыздӕр ӕнтыстытӕ кӕй уыдзӕн, уымӕй. Секция џешаве, баскетбол џешаве, борба џешаве секция, волейбол форум ркодтам чызджытӕ, скъолайы. Чызджытӕ дӕр ркодтам, лӕппутӕ ркодтам, дыууӕтӕ дӕр ахастой фыццаг бынӕттӕ. Абон нын радтой цыдӕр дзӕбӕх инвентартӕ, теннисный стол нын радтой, мӕнӕ гимнастикӕйы тыххӕй конь хонынц, ахӕм хӕрӕг дӕр ӕй хонынц, бӕх дӕр ӕй хонынц, ахӕмтӕ нын радтой. Мӕ сыл цин кӕнӕм. Проекты фӕрцы спортивон тренировкӕтӕн арӕзт цӕуынц хорз уавӕртӕ, сноггонд ӕрцыд материалон-техникон базӕ дӕр ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног инвентарӕй архайын та у бирӕ ӕхцондӕр ӕмӕ цымыдисондӕр. Плитиана Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыдон нымӕц нӕ республикӕйы фӕстаг рӕстӕджы фӕфылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, цӕмӕй фыццаг симптомтӕ фӕхатгӕйӕ адӕймаг бахата фадыгон дохтыртӕм. Эпидемиологон уавӕр нӕ бӕстӕйы куыд у, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Фӕстаг бонты нӕ фӕфылдӕр коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыдон нымӕц. Ахӕмтӕ суткӕйы мидӕг рабӕрӕг 125 адӕймаджы. Рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны январы мӕйы райдианӕй. Афтӕмӕй, фадыгон дохтыртӕм ӕмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ чи бахатыд, уыдон нымӕц сырӕзт дыууӕ хатты. Рынчындоны сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчынты фӕфылдӕримӕ сырӕзт вакцинӕ саразын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц дӕр. Если в день сейчас у нас вакцинируется 10-15 человек, а это, по словам нашего инфекциониста поликлинического звена, достаточно хорошая тенденция. Неделю назад это было 5-8 человек. Все-таки чуть активнее стали люди приходить. Но при надвигании второй, третьей, там, четвертой волн этого пока еще недостаточно. Дохтыртӕ не мбӕстӕгтӕн уынаффӕ кӕнынц хи бахъахъхъӕныны нысанӕн прививкӕ саразын. У нас есть врач-инфекционист, который очень подробно каждого гражданина, каждого пациента, каждого человека рассматривает, расспрашивает. И ни одному еще человеку не было сделано вакцинация, если у него есть противопоказания. Пожалуйста, не беспокойтесь об этом. Приходите, и врач уже будет назначать, сделать вам вакцину или нет. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, чи фӕрынчын, уыдонӕн сӕ фылдӕр фадыгон дохтыртӕм гӕсгӕ хос кӕнынц хӕдзӕртты. Пациенты Индирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу фыццаг симптомтӕ фӕзынгӕйӕ ӕвӕстиатӕй ПЦР-тест саразын. Хъӕуы уал дохтырмӕ бахатын, ӕмӕ уый бабӕлвырд кӕндзӕн, тест саразын хъӕуы ӕви нӕ, уый. По нашим данным, последний штамм омикрон, да, который еще, конечно, не верифицирован в нашей республике, мы только по клинике определяем, есть он или нет, считается, что он легче переносится, и в основном это легкое или среднее течение в амбулаторных условиях. Пока еще это подтверждается, потому что количество госпитализированных за эту неделю у нас не выросло. То есть в районе 32-34 пациентов. Вот в настоящее время 32 пациента у нас, как и неделю назад. Ныры онг куыд уыд, афтӕ ныр дӕр дохтыртӕ уынаффӕ кӕнынц вирусы фыццаг симптомтӕ фӕзынгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у хӕдзарӕй ӕддӕмӕ ма хизын ӕмӕ адӕмимӕ ма ӕмбӕлын. Четкоты Регина, Тедеты Роза, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Фӕстаг рӕстӕджы сывӕллӕтты хсӕн фылдӕр кӕны гриппӕй рынчынты нымӕц. Цӕмӕй низ дарддӕр ма парахат кӕна, уый нысанӕн иуӕй-иу скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты баконд ӕрцыд карантин. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Нӕ горӕты цалдӕр скъолайы баконд ӕрцыд карантин. Йӕ аххосаг у ковид-19, афтӕ ма сезонмӕ гӕсгӕ гриппӕй рынчын сывӕллӕтты нымӕц кӕй фӕфылдӕр кӕны, уый. Уавӕр чысыл фӕхуыздӕры фӕстӕ та рынчын сывӕллӕтты нымӕц фӕфылдӕр. Ахӕм мӕгуырау статистикӕ баст у, сезонмӕ гӕсгӕ респираторон инфекцитӕ кӕй апырх сты, уыимӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд уынаффӕ скъолаты ӕмӕ сабидӕтты хицӕн къордтӕ рӕстӕгмӕ сыхгӕныны фӕдыл. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ абонӕй фӕстӕмӕ ноджыдӕр ӕхгӕд ӕрцыдысты цалдӕр къласы. Сегодня полностью в связи с выявленными случаями коронавируса закрыта школа номер 6 с 19 января по 30 января и школа Альбион с 20 января по 31 января. Другие образовательные учреждения и дошкольные учреждения закрыты частично, то есть по классам. Нырма ахуырадон уагдӕттӕ карантины ӕхгӕд ӕрцӕудзысты дыууӕ къуыримӕ, ома мӕйы кӕронмӕ. Уый фӕстӕ ӕмбырд цӕудзысты бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ уыдон бындурыл санитарон службӕ рахӕсдзӕн уынаффӕ карантинӕй рахизын ӕмӕ ахуыры процесс сног кӕныны фӕдыл. В первой школе закрыты 8 класс, 6, 7. Во второй школе закрыты 2 класс, 9 класс, 10 класс. В третьей школе закрыт 1 5 класс. В кадетская школа, там 2 класса, старшая ступень 10 и 11. Ныры рӕстӕджы аивӕдты лицейы ӕхгӕд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр иу кълас, ахуыргӕнинӕгтӕй иу ковид-19 кӕй фӕрынчын, уымӕ гӕсгӕ. Иннӕ кълӕсты се ппӕт дӕр ахуыр кӕнынц ӕрвылбонон режимы. Лицейы директоры хӕдивӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сезонмӕ гӕсгӕ гриппӕй ахуыргӕнинӕгты хсӕн бирӕ рынчынтӕ нӕй нырма. У нас в 7 Б классе заболел ученик ковидом, и в связи с этим закрыт именно один класс только. Мы надеемся, что будет только один класс, и дальше максимально будем стараться, чтобы школа функционировала. Есть контактники, у кого-то мама, папа, они, естественно, на самоизоляции, и поэтому пока классы функционируют. Так что надеемся, так и продолжится все. Эпидемиологон уавӕр дарддӕр куыд уыдзӕн, уый бирӕбӕрцӕй баст у нӕхиуыл, санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕндзыстӕм, уыимӕ. Плиты Яна, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Стъараполы уагъд цыдысты ӕхсӕнрегионалон ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Уыдоны хайад райстой не взонг богалтӕ дӕр. Нӕ республикон комплексон спортивон скъолайы минӕвӕрттӕй бронзӕйон призертӕ систы Багаты Аслан, Хуыбылты Тимур ӕмӕ Плиты Ацӕмӕз. Сӕ тренертӕ сты Хъесаты Петр ӕмӕ Багаты Вадим. Хъесаты Петр куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын ерыстӕм ацӕуынӕн баххуыс кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Турниры хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ерысты уӕлахиздзау ссис Быценты Хетӕг, дыккӕгтӕ систы Бекъойты Валери ӕмӕ Тедеты Руслан. Ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой Пухаты Марат, Пухаты Алан, Гаститы Алан ӕмӕ Чилӕхсаты Ибрагим. Уыдон тренертӕ та сты Гӕджиты Артур, Джиголаты Андрей ӕмӕ Гӕззаты Алан. Ныр та базонгӕ ут дыууын фыццӕгӕм январы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 1 градусы хъарм, ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 0 ӕмӕ ӕхсӕвы та 9 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 10 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 1 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 9 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.